Ajawui khamataiya pao. Junior Mister India wui Junior Women's Fitness li Royal Gymnasium Ukhrul wui Solan Jajo na Manipur wui eina vāzangkida leidalei. Ukhrulli khare boxing coaching cum trial selection camp aya haophok haira. Election wui vang INC na pre-poll alliance semhaira. Leikhayang ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmidalei. Paobing maisa eina nganā ngarumsa. Rākhara Junior Mister India wui Junior Women's Fitness li Royal Gymnasium Ukhrul wui Solan Jajo na Manipur wui eina vāzangkida leidalei. Ngahān chi Marun February tarik 22 eina 23 thang Pondicherry li sāki kachina. Chiwui vang All Manipur Body Builders Association na trial selection kasāli athletes 11 kapangkhui haira kala chiwui ngachaili shanao Solan Jajo mang zanga chiya. Zingkum 17 nao Solan Jajo hi Leishi Khawui Barnabas Jajo eina Bernice Jajo wui naongalāvana kala a hi standard 12 li tamdalei. Jajo hi Royal Gymnasium Ukhrul wui President Robert L Meitei wui azingli train sāda khaleina. Ukhrul Times wui paoli kazang Royal Gymnasium Ukhrul wui eina kharelila shanao khani national level top 5 li kazang samphang haira. 59 Mister Manipur lila Royal Gymnasium wui eina vākazangbing Women's Fitness wuili medal shini samphanga. La Royal Gymnasium wui eina Solimla Jajo na Miss Federation Cup 2021 li fifth position samphanga chiya. Fitness luiramli Manipur represent sākida khalei Solan Jajo na recognition samphangaiya. Chithāda kazat chi kapainao maningmana. Solan na appreciation samphangaiya kaji hi awui trainer china hāngda lanli ranu apong kateili ranu Solan na kasak khavātli yangsangmi ngayimeikap kaji sorkarwui department chi District Youth Affairs and Sports Officer na da Royal Gymnasium Ukhrul wui President L Robert na hānga. MLAs la intending candidates bingnala athletes bingli mathāmei yangsangmi ngasak khangaila Royal Gymnasium wui President Robert L Meitei eina Vice President Reisang Zingkhai na phongshok. Chithākha eina longnaobingnala kakatom chitheishi kaja phāra kaji hānga. Tampak vakwui sorkar eina yarui longbing Sports Association li khangashik leilaga awareness wui vang lungsanlāk eina ot sāngaroka kaji hi hānga. Kala ajawui kathā phākhailāk kahaiya cases kaja state represent sāda national level li vākazang players bingliva chuimeikap kaji pamli appreciation mingarokda hivak chikathā katom khangarok vātda khaleili anina hāngsanga. Tampak vakwui thāda kakatom samkaphang tharan athletes tharā shida hotnāngai khamei sāngai khamei motivation samphanga kajila hāngsanga. Ukhrullila chithā ngasakngaiya kaji hāngda Team Manipur represent sāki kajili zangda khaleiva Solan Jajo hi Ukhrulwui hira akhana da Reisangna masotmiya. Solan Jajo na Ukhrul Times li kahāng, a hi 2020 kum ngaphei kachāng gym vāzang phoklaga masāngla tanghailaga ajakum vāzanglui kala gym chili athletes bingwui commitment theikakhui chinala ali inspiration samphang ngasaka chiya. Robert L Meitei wui azingli katam samkaphang hi awui vang kaphā ngasāya da Solan na ningkashi phongshoka. Solan Jajo wui ava avānala ali mathālāk eina katom midalei chiya. Ukhrul District Amateur Boxing Association rungmida Ukhrulli khare boxing coaching cum trial selection camp aya haophok haira. Camp chi zingkum 12 eina 18 wui alungli khaleinaobingwui vang khalem eina rungmida khaleina. Boxing coaching cum trial selection camp chi Ukhrul District Amateur Boxing Association, Manipur Amateur Boxing Association wui azingli rungmida chiwui haokaphokwui rani aya Wino Bazar li khuikāya. Rani chili boxing khangareova Arjuna Awardee L Sarita Devi na maso sāda kazanga. Kala ADC Ukhrul wui caretaker chairman Doctor Yaronsho Ngalung la khayao sāda vāzanga. Ukhrul District Amateur Boxing Association wui President Joywell Zingkhaina Association chiwui maram pheichitheida, Ukhrul District Amateur Boxing Association hi 1996 kum member tharuk eina haokaphokna da hānga. Association china kathem eina ngasoda hotkhanā kakhang zanglaga zatrāhaira kala 2015 kum State Level Championship kakhui samphang la junior team na runners up khayui samphanga da association china maikhayā samphang kahai kaikha hāngchitheiya. Ichamchamlāk eina haophoklala ajawui camp hiwui mangā eina Ukhrulli khalei khanuithot kathemthemnao kashok samphangra kaji hi association chiwui kachihān shitkasangna da hānga. Manipur Amateur Boxing Association wui Coordinator KSH Sarat Singh la rani chili kazangda competitive sālāk kahai boxer akha semkakhuili ava avāna khamataiya ot ngarut khuiki kaji leiya kaji hi hāngda boxing li ningsangda china mirin ringkhavai apong ngasākapai maramlila hāngchitheiya. Zat kazā hi han mazangakha mazākapai thāda aruihon sports hi mazangakha maringpaithura da Masowa L Saritana hānga. Sports hiwui mangā eina shokrada khalei naoshinaobingli discipline, health education tamchitheida kala sports ningsangmeida aruihon ari arai shichin khangui hikathāthāwui eina kanshoksa da Saritana kasatsanga. Sports hiwui mangā eina unemployment problems la solve sāda khanuithotbingli career guidance misa kajila Saritana kasatsanga. Ali darkar kasā tharan leisāshonra kaji hāng kala Ukhrul District Amateur Boxing Association na sāda khalei chili kakatom mayākhangai chitheida Sarita Devi na boxing ring semmira chihaira. Ningrin leilāk eina kala kachichāwui kashap khuishokda hotnāserlu da camp li zangkida khalei naoshinaobing chili Saritana kakazum tuila hāngsanga. Doctor Yaronsho Ngalungnala boxing experience bingli kakatom chitheida lupā pangran miya. Camp chiwui eina career mathālāk eina semkhuida ojābing expertise bingli kahāng nganāda zatvālu kajila naoshinaobing chili hāngsanga. Aya Ukhrul District Amateur Boxing Association Boxing Coaching cum Trial Selection Camp haokaphok rani chili association chiwui medalist bingli felicitate sāmihaira kala mawon sākahaiya ex-president Phungton Shaizali phaningungda awui vang minute akha chingri kahai atamla mayonmiya. Election wui vang INC na pre-poll alliance semhaira. Manipur State Assembly election wui vang political party tharuk ngashikhaira. MPCC President N Loken na kahāng political party tharukwui alungli phaptā khangarok leiya kala athumna ngashikda BJP li makashoi yuikhuira da chihānda lei. Aruiruiva alliance semkahai chiwui aming mangavaoranga kha masāngla chishat haora da CLP leader Okram Ibobi Singh na hānga. Ibobi na kahāng state li zatrā kahai BJP led alliance wui mathāla INC wui alliance va common minimum program leira chiya. Congress la CPI la Kakching Assembly Constituency li candidate leihaira kha parties khani china friendly contest sāra da Okram Ibobi na hānga. Congress party na suspend sāda masāngrang kaji senior MLA Khumukcham Joykishan Singh Janata Dal United li vāzanghaira. MLA Joykishan kala ali kakatomnaobing zangda ana JDU li vākazang maram press conference li hānga. Chili JDU Lok Sabha MP Rampreet Mandal la vāzanga. Joykishan na kahāng state hili kahor kathar kala yaruili shitkasang kachihān kathar khuirāmiki kachi National Party darkar sāya kala Bihar Chief Minister JDU wui kathāna Nitish Kumar nala apam hili sāmikhangai ningrin leiya da MLA Joykishan na hānga. JDU wui National President Rajiv Ranjan state hili ungra da leiya kaji hi ana hānga. Ithumna phaningungpai kaja ajahon tarik 18 thang Manipur Pradesh Congress Committee na senior MLA Joykishan li party wui eina suspend sākahaina. Joykishan hi Thangmeiband Assembly Constituency li All India Trinamool Congress ticket eina 2012 elections li kakā samphang kala 2015 kum BJP li vāzanglaga 2016 li resign sāda 2017 kum Congress MLA vākasāna. Sorkarna COVID-19 guidelines haida khalei chi rākhara Marun February tarik 28 eina tangda kasei sanghaira. States, Union Territories bingna chekijin masuita alu da Union Home Ministry na hānghaira. External Affairs Minister Dr. S Jaishankar COVID-19 positive shokhaira da hāngdalei. India li Omicron wui subvariant BA2 ngayaomei haira chiya. BA2 kakazā detect sāshimeiya da hāngdalei. Rida masālākrang kaja India Central Asia Summit khare ayar virtual format eina PM Modi na host sāhaira. Zatrā kahai zingkum thumrāli cooperation mikhangarok eina athei khamathei samphanghaira kala rākharā atamwui vang India eina Central Asian countries na chuilāk kahai vision khalei darkar sai da Modi na hānga. Summit chili ngalei phangāwui president bing, Kazakhstan, the Kyrgyz Republic, Tajikistan, Turkmenistan kala Uzbekistan wui eina vāzanga. Ngaleibing china khamataiya ningrin kathum yekkashok darkar sai kaji hi hāngda, khare sāda security kala prosperity wui vang India eina Central Asia ngaleibingwui alungli mutual cooperation khalei kannaya da Modi na hānga. Kakhane ningrin sāda khokkha sāda ot sākhavai structure khalei kannaya kaja china atam atamli ngasan khangarok apong khuirāmira da Modi na hānga. Kakathumali regional connectivity kala cooperation wui vang ambitious roadmap semkhavai integrated approach leingayiya kaji hi hānga. India kala Central Asian ngaleiwui akhokkabing hithāda khangasan ayarwui summit china khareli zanga. India wui rimeithui kaja commercial airline Tata Group li hanung haira. Aya India sorkarna Air India chi Tata Group li officially mikāhaira. Ithumna theipai kaja Air India hi 1932 kum Tata Airlines da haokaphokna. Nationalize sāda zingkum 69wui thili airlines chi haokaphokka Tata Group wui pāngli hanungluihaira. Air India Tata Group li hankhaungwui ringkaphā phongshokda world class airline ngasā ngasakra da Tata Group Chairman N Chandrasekaran na hānga. Formalities kupsangki chi kupsanghaira kala 100% shares chi Air India wui owner kathara Thales li transfer sāhaira. Leiman 1,53,000 crore debt retain sāki kajila owner china accept sāhaira chi. Chili employees 12,000 kāda leida khalei chila Tata Group na retain sāra kajila Ministry of Civil Aviation Secretary Rajiv Bansal na hānga. Aya theikakhui report athishurda Manipur li COVID kakazā mi 388 samphangluihaira. Mi kathum thisanghaira, case kathar samkaphang chi tangkhai shikhava Imphal West wui eina kashokna da East Mojo na pao miya. State li aruirui COVID kakazā khalei 3724 leidalei. Chiwui ngachaili 1300na home isolation sādalei chi. Pao chiwui athishurda COVID eina thikahai kathum chi akhana Imphal West, akhana Bishnupur kala akhana Ukhrulwui einana. Kathum thum chi comorbidities leisāsera kala vaccine na makāprang kasāna chi. State wui recovery rate 95.60% eina leidalei. India apam saikorawui yangakha aya eina achonthangwui alungli COVID case kathar 2,86,384 kāda mataisanghaira. India wui positivity rate 20% chuikāhaira da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Junior Mister India wui Junior Women's Fitness li Royal Gymnasium Ukhrulwui Solan Jajona Manipur wui eina vāzangkida leidalei. Ukhrulli khare boxing coaching cum trial selection camp aya haophokhaira. Election wui vang INC na pre-poll alliance semhaira. Ajawui pao hi eina ngachanghaira, nganāda khalei nathum saikorali sokhami zimiksho ngasāserranu.